Esa yo creo que es la más grande. Sí, sí. La cadera, ¿eh? Buah. Esa es la más grande de hoy, ¿eh? Esa es la más grande. Sí, yo creo que sí. Joder, esa tiene un par de Mira. kilos. Mira qué bicho. Ese es soltar el pompo. Lo tienes por ahí colgando. Sí. Qué espectáculo. Ahí. He dicho que me había picado. Puta. ¿Dónde se ha echado, weón? ¿En el hilo o qué?